Dzień dobry. Regeneracja zacisku hamulca. To temat na dziś. Robiliście to kiedyś w swoim motocyklu? Mało kto o tym myśli, jeśli nie cieknie. Jednak trzeba brać pod uwagę wiek maszyny. Te małe, gumowe elementy wewnątrz tak samo się starzeją. Przecież jeśli ich nie widać, to nie znaczy, że ich nie ma. Wymiana klocków hamulcowych to nie wszystko. Zrobimy to z tylnym hamulcem, ale praktycznie wszystkie czynności są bardzo podobne do tych, jakie należy wykonać przy takiej naprawie przedniego. 2 w 1. Jeśli będziecie umieli tylny, to z przednim też sobie poradzicie. Jak zawsze, podamy wszystko na tacy. Zapraszam na warsztat. Witaj w warsztacie dla amatora. Jeśli lubisz serwisować swój motocykl samemu, jeśli korzystasz z tutoriali na YouTube, zapraszamy Cię do naszego warsztatu. Dowiesz się i zobaczysz krok po kroku, jak samodzielnie wykonać drobne i te bardziej skomplikowane naprawy. Wszystkie przedstawione instrukcje podparte są informacjami z BMW Database dla mechanika BMW Motorrad oraz wiedzą zebraną od użytkowników. Zapraszamy Cię do subskrypcji i witaj w warsztacie najłatwiejszym z możliwych. Pracę wykonamy przy użyciu możliwie najprostszych narzędzi, które znajdziecie prawie w każdym garażu. Zacisk zdemontujemy tak, aby nie opróżnić układu hamulcowego z płynu. To ważne, zwłaszcza w motocyklach z ABS. Musimy rozszczelnić układ. Aby płyn nie wypływał z końca przewodu, umieścimy go powyżej zbiornika płynu hamulcowego. Aby było łatwiej, zdemontujemy kanapę. Od tej chwili do końca prac nie możemy używać dźwigni tylnego hamulca. Aby swobodnie unieść zacisk do góry wraz z przewodem, odkręcimy metalowe ucho prowadzące przewód na wahaczu. Wstępne zerwanie śruby ułatwi nam później swobodny demontaż zacisku od przewodu. Odkręcamy śrubę i lekko dokręcamy. Teraz zacisk mamy wyżej od zbiornika. Przed wyciekiem będzie nas chronić prawo naczyń połączonych. Czas na zacisk. Najpierw pozbędziemy się płynu z jego wnętrza. Żeby swobodnie wylać płyn, musimy zrobić odpowietrzenie wnętrza. Zdemontujemy odpowietrznik.
Teraz ostrożnie, aby nie zanieczyścić klocków hamulcowych, wylewamy płyn. Jego ilość będzie zależna od grubości samych klocków i tarczy hamulcowej, czyli od tego, jak bardzo wysunięte są tłoczki z zacisku. Ten zestaw tutaj niedawno był wymieniany, więc płynu będzie niewiele. Demontujemy klocki hamulcowe, tak samo jak przy ich okresowej wymianie. Rozsuwając te dwa elementy, nawet na motocyklu, możemy wstępnie ocenić, czy osłony prowadników są szczelne. Z wstępnej obserwacji wynika, że ta osłona jest uszkodzona lub połączenie nieszczelne. Stan, czyli szczelność tych osłon, ma bezpośredni wpływ na hamulec, zużycie tarczy, klocków, siłę i jakość hamowania, bo zapieczone, skorodowane prowadniki uniemożliwiają poprawną pracę hamulca. Należy zwrócić uwagę na stan blaszki prowadzącej klocki. Umocowana jest na wcisk. Powinna być prosta, gładka, bez przetarć. Jest wykonana ze stali nierdzewnej. Mały otworek w tej gumce może być przyczyną problemów z hamulcem. W porę wyłapana niesprawność zatrzyma degradację kolejnych elementów. Teraz zdemontujemy tłoki. Wykorzystamy sprężone powietrze. Aby nie uciekało bokiem, odpowietrznik powinien być szczelnie zakręcony. Podczas demontażu tłoki mogą wystrzelić. Aby się przed tym zabezpieczyć, możemy użyć kawałka blachy albo płaskownik. Tutaj podamy powietrze. My wykorzystamy zużyty klocek hamulcowy.
Każdy tłok jest przynależny do konkretnego cylinderka. Jak je rozróżnić, opowiemy za chwilę. Wnętrze zacisku zadbanego, serwisowanego na czas układu hamulcowego będzie czyste i pozbawione osadów. W cylinderkach znajdziemy po 2 gumowe uszczelnienia. Pierwsze wąskie, zbierające zanieczyszczenia i szersze, podstawowe. Zdemontujemy pierścienie uszczelniające, ocenimy ich sprężystość i wymienimy na nowe. Jak widzicie, pomimo nastu lat guma zachowała swoją sprężystość. Jakość użytych tutaj materiałów można ocenić jako doskonałą. Wąska zewnętrzna uszczelka. Ten rowek jest konstrukcyjnie przewidziany. To nie jest pęknięcie gumy. Teraz zadbamy o higienę. Zacisk przed montażem powinien być możliwie jak najbardziej czysty. Możemy użyć do tego detergentów albo benzyny. Należy zwrócić szczególną uwagę na czystość wnętrza cylinderków, w których pracują tłoczki. Zanieczyszczenia w postaci np. piasku mogą zarysować powierzchnię tłoczków i w prosty sposób doprowadzić do rozszczelnienia. Ważne jest należyte osuszenie. Nie chcemy wody i korozji we wnętrzu układu hamulcowego. Teraz chwila na ocenę elementów, które chcemy użyć ponownie. Kluczowy jest stan tłoków, podobnie jak stan cylinderków. Jeśli znajdziemy tu jakiekolwiek rysy, tłoczki będziemy musieli wymienić. Tłok jest wykonany z 2 elementów. Część styku z klockami niestety jest często popękana. Nie będzie to miało wpływu na szczelność, ale może mieć na przykład na piszczenie hamulców. Cylinderki w zacisku mają różną średnicę, dlatego każdy tłoczek łatwo wróci w to samo miejsce. Zestaw naprawczy tylnego zacisku hamulcowego sprzedawany przez BMW produkuje firma Brembo, podobnie jak zaciski hamulcowe. W zestawie znajdziemy komplet gumowych uszczelnień i smar montażowy do tłoczków.
uszczelnienia gumowe, wnętrze cylinderków i tłoczki smarujemy delikatnie dostarczonym smarem montażowym lub jakimkolwiek innym przeznaczonym do cylinderków hamulcowych. Ponieważ stare osłony gumowe nie nadają się do ponownego użycia, zastąpimy je zestawem naprawczym sprzedawanym przez dealera BMW. W pudełku znajdziemy smar do prowadni z zacisku i dwie gumowe osłonki. Posmarowanie krawędzi osłony gumowej zapewni jej szczelność.
To samo robimy z prowadnicami. Szczelność gumowych osłon możemy skontrolować również na motocyklu. Przy próbie mocnego rozsunięcia szczelne osłony będą zasysane do wnętrza, tak jak tutaj. Prowadnice powinny pracować swobodnie i bez zacięć. Nasz zacisk jest już prawie gotów do montażu na motocyklu. Pozostało tylko zamontować klocki hamulcowe. Przy montażu posłużymy się tym smarem. Zabezpieczy nas przed piskiem ze strony wibrujących klocków i pomoże w ich ładnym ułożeniu do tłoczków. Przy montażu blaszki sprężystej zwróćcie uwagę na tą strzałkę. Wskazuje kierunek obrotu koła, czyli prawą stronę zamontowanego zacisku. Jakie mogą być konsekwencje uszkodzonej blaszki sprężystej, możecie zobaczyć w tym filmie. Jeszcze tylko pierścień zabezpieczający stworzeń i będziemy mogli montować zacisk do motocykla. Ponieważ układ został rozszczelniony, musimy bezwzględnie odpowietrzyć układ hydrauliczny tylnego hamulca.
Można to na przykład połączyć z wymianą płynu hamulcowego, bo to doskonała ku temu okazja. Jak wymienić płyn hamulcowy i odpowietrzyć układ, możecie zobaczyć w tym filmie. Jeśli chcecie zrobić to w BMW 1200 z problematycznym układem wspomagania, zajrzyjcie do tego materiału. To już koniec serwisu tylnego zacisku. Sprawne, niezapieczone prowadnice i łatwo cofające się tłoki zacisku umożliwią swobodny obrót koła bez tarcia klocków o tarczę i hamowanie z pełną siłą. A jak jest u Was? Dziękuję wszystkim za uwagę. Nie zapomnijcie o łapie. Cześć!